En el río Yangtze de China, la vía navegable interior más concurrida del mundo, los marineros se están acostumbrando a un nuevo lujo que ahorra tiempo: drones, en vez de barcos, que entregan los suministros diarios. En el pasado, los marineros que pasaban horas y días en el mar dependían de botes de transporte para conseguir cualquier producto que necesitasen, lo que resultaba lento y costoso. Ahora, con tan solo unos pocos clics en su teléfono, los suministros pueden ser entregados por aire en minutos. La entrega con drones no solo ayuda a los tripulantes a ahorrar tiempo y dinero, sino que también reduce el tráfico de botes de transporte. Una sola entrega puede reducir las emisiones de carbono en aproximadamente 15 kilogramos. La logística es uno de los sectores más beneficiados por la revolución de los drones en China, mientras la economía de baja altitud del país apunta cada vez más alto. Alrededor de 2,7 millones de paquetes fueron entregados por drones en todo el país en 2024, revelan datos del Ministerio de Transporte. El mercado global de drones de reparto alcanzará un valor de aproximadamente $1.000 millones estadounidenses para fines de este año, y de unos 4.400 millones para el año 2030, prevé Mordor Intelligence, una empresa de investigación de mercado.